Apatu tingakhale ndikumalingalira kunena kuti no nkhani zoti ku Nkhotakota, ku Dwangwa komanso madera ena chigawo chapakati mvula yavuta kwambiri mpakana ndithu kusefukira kwa madzi, ma bridge ena naduka, inutu mwina mwayitsatira. Ndipo ife tinayiulutsa chabe kunena kuti tayiulutsa ku Malawi Trends TV. Koma nkhani yomwe tabwera nayo pano ndionena kuti kutsatiratu kudukana kwa ma bridge komanso misewu, ndi zotitu akuboma athamanga kale kuti akonze zinthu mwachanguchangu osadikiranso, ndipo ma bridge enawo ndi zoti akonzedwa, enawo anakalibe mkati mokonzedwa. Enanso kumakamba kuti ayi, kodi mukukambanso zotani? Tifotokoze motere: imene tanenera ku Nkhotakota, ku Dwangwa, ndekuti ndi ku Kasunguso kumeneko mvula inalikitimuka zamphamvu kwambiri mpakana ndekuti kusefukira madzi, manyumba kugwa, zosakhala bwino zija, mpakana zinakafika ma bridge a misewu, msewu wa M1, M5 komanso ndekuti tu M18 ya misewu imeneyo. Yapezeka zoti ma bridge ena ake aduka kumeneko mpaka enanso akulephera kuti aduse magalimoto, zosakhala bwino. Kutsatira zimenezozo, kwapezeka zotitu bungwe la Roads Authority motsogozedwa ndi mkulu wa bungwe limeneli, Engineer Amiel Champiti, atsimikizatu kunena kuti ma bridge oto ndi zoti akukonzedwa, komanso misewu mmene mwadukaduka ndi zoti mukukonzedwa ndithu ndi abungwe limene lili. Pofotokoza akuti ntchitoyo inakali mkati, ndipono ndiye kutitu kampani ya Motor Angel ndiyomwetu ikoze msewu wa M1 ku Kasungu, pomwe ndekuti kampani ya China Civil Engineering Construction ndiyomwe ikukonzano gawo la ku Nkhotakota. Ndekutino basi zikatero abwezeresenso china chilichonse, anthu akhale sakuthamanga mapeza pa bizinesi awo, malinga ndi kunotino misewuyo ndi misewutu yofunikira yokhayokhaso ngatiyo, moti zina ndi zinabe zimakhala zayima zikakhala zoterezi ndithudi. Nditi apa ndi zoti iwowa akuti akupanganso zilinganizo zonena kuti no apeze njira zina, misewu ina yomweno mwina magalimoto akhoza kumadutsa, pamene ndi kuti no makampani amenewa akukonza misewu yomwe yadukayi, ma bridge omwe adukawa. And pa chithunzi pamene mukuonapo ndani mungathe kuona zoti ayika kale bridge kubwezeretsa, abwezeretsa kale bridge imeneyo, imodzi mwa ma bridge amene aonongeka. Kumafunsabe kuona kuti kodi no mukuti ndiye kuti kodi milatho yake ndi tino, ma bridge ake ndi atino? Nkhani tu ndionera kuti kwaonongekatu bridge ya Mpasadzi komanso ndekuti Nkhamenya, umene kuti ndi msewu wa M1 ku Kasungu. Eya, msewu umenewo ma bridge amenewo ndi amene aonongeka, pamene ndekuti tu chakunkhotakotako ndi zoti kwaonongeka bridge ya Dwangwa, bridge ya Kaombe, Ling'ona, Chandilo ndi Bauti. Kunkhotakota kumenekoko ndi ma bridge amene aonongeka amenewo, ndi zikhala ndekuti no onsewo afunika akonzedwe. Ayi, nkhanitu ndiona kuti ndi zosangalatsa kwambiri tikati tikhale pasi ndikumayang'ana zonoto makosana amenewa kubomako athamanga kwambiri ku Roads Authority osachedwachedwanso kuti no akonze zomwe zawonongekazo. Nanga sitakamba kale, mabizinesi amakhala ayimayima papa ya, koma ndithudi mvula nde inagwa ya mphamvu. Tingatsimikizane pamene kuti manyumba ena agwa, anthu enanso ndikukhulupirira kuti ena avulala. Kodi amwalira ena? Pakane panopa sinamveko china chake. Mwina tichite kupanganso kumenya research ngati kwabwera malipoti pakanali pano, komano ndi zoti zinthu zambiri zawonongeka, madzi kusefukira kumata kufika ndithu ndekuti chamudenga umo. Ayi ndithu, pamene patu sizinayendepo. Koma tinganene chani? Timakambabe ku Malawi Trends kunena kuti osayiwala kuti iyi ni mvula, mvula yomweno last year timachita kuyilirira mvulayo. Kodi igwa mvulayo? Timata kuyilirira ndithu ng'amba mpakana inazaomba madera ena ake chigawo chapakati chomwecho, ngati chakumverako kunapezeka zoona tino ng'amba inazaomba kumene kuja, fanzi kulephera kukolola ku Ntchisi, kuti madera ena ndi ena anakumana ndi ng'amba. So zoona kuti mafunikirabe mvula nawo, mvula ija yabwera ndi imeneyi. Koma ndiye kuti mukuziwa kale, ikatinso yabwera in excess, kubwera yochuluka kwambiri, zotsatira zake zimakhala zimenezi. Ndiye kuti no, katundu kukokoloka, mbewu zimene maminda kukokoloka, kubwera ndiye kuti no, manyumba kukokoloka, zizosakhala bwino. Ma bridge apa tikukamba zimwinanso, anthunso kuluzanso miyoyo kumene. Ndetse ngati bwanji no, izizi ndi zachilengedwetu. Zimakhabe zovuta kuti ungayankhule kuti kodi apa palakwika apa. Inde, zomwe zachitika zimwina zasokonezabe zinthu zina ndi zina, koma mvula ija ndi imeneyi. So unfortunate kuti that's the downside yet, ngati no mbali imodzi no yoti no yakufoka kwake kwa zinthu ngati zimene mvula ikagwa kwambiri, basi, ndi kuti tu ngozi ngati zimene zimakhala zachitika. Tikukambabe mongobwereza pano kuti makamba ku Malawi Trends kunena kuti pamene mvula yali kitimuka chonchi, let's make sure kunena kuti tikumakhala maso madzulo awo, osamaita kugonekeza kwambiri, kumata tikugona tikugona ngati mwafapo. Iyayi, tiyeni tizikhalabe awake. Kugona inde, koma nde kuti no, chidwi chathu chicho ngati chonse tingafanyane, tatuka, tathawa mwachangu. Komanso kumva kuti kwina wake mwina make kaya kaya zinyumba zikugwa, pansi pamakhala pafewa, nde kuti tikuthamanga kumeneko kukathandiza anzathu ngati zachitika moteromo. Tiyeni tipange zonse. Pepani kwambiri amene mwaluza katundu, mwinanso ena amene mwavulala. Ayi ndithu, sizinayendetu pamenepopo akuti.